Kabu hpa kamung kaja, Karai mungga zinghkri binra kaw na hkalum la nga ai law, mungga npawt Chyum daw hpe hti na nngai. Mihka laika daw ba 7 kaji 8 hte 9. Hpyen wa e, nye a lam hkum yu kabu et, ngai kadaw timung, bai rawt na nngai. Ngai nsin kata e dung nga timung, Yehowa nye a nhtoi rai na ra ai. Ngai gaw Yehowa hpe shut nngai majaw, shi nye a amu a lam tsun nna, ngai hpe dawdan ai shani du hkra, shi a pawt sindawng ai hpe ngai hkam mana na nngai. Shi ngai hpe nhtoi de bai shapraw nna, shi a dinghpring ai lam ngai mu mada na nngai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Hkristu tsawra ai hkawp ji nban yawng chyeju wunli hte tsup nga malit ga. Ningsin kata na padang nsen ngu ai mungga hte bai n-gun la ga. Mungga npawt la da ai Chyum daw gaw, Karai myu sha ni sharin shaga ai hkrup sha ngut jang na, padang shingran hpe myihtoi Mihka n-gup kaw na tau hkrau kajai gara dan ai lam rai nga ai. Myihtoi Mihka gaw, dingdung Israela, dingda Yuda kaprang taw ai lahkawng maga na ni, Karai a matsun tara ni shinggan kau nna, n hkru n shawp sak hkrung nga ai ten hta htoi ai myihtoi ni hta na langai mi re. N-gun kaba ai Asuri ni Israela mungdan hpe sa num dan na, Yuda mung hpe mung sharu shatsang na, dai hpang Babilon ni mung kahtap nna shanhte hpe tsingrut htu ai hte, rim woi mat wa nna, bawng sharen na re lam Mihka gaw myihtoi ga tsun ai. Tara nlang ai awu asin hpawng shingra byin nga sai Karai myu ni, chyasam ni kaw bawng dung nna, adip ahkrip, shagrit zingri lam ni hkrum sha ra na re. Rai tim, Karai Kasang gaw sharin shaga ngut jang, bai shagrau sharawt na, bai lakawn la nna shaman ya na, Betlehem kaw mung Madu Yesu hpe shangai wa shangun na, amyu masha ni hpe htani htana shagrin da na rai nga ai lam, tup hkrak dan leng ai padang shingran ga ni hte, shingran laika hpe shatoi dat da nga ai. Ya dai ni Hkristu hpe kamsham ai anhte myu sha ni hta, hpung up hpung woi sara, sasana sara, mungga sara tai ai ni chyu sha, Karai hte hkawm sa ra ai n re. Mung masa, hpyen masa, sut masa hte kaga gara lam yan hta hkawm nga ai wa mung, Karai a tengman rap ra tara hte tsawra tara ni lashum nna galaw gun hpai hkawm sa ra ga ai. Masha hpe masu lu tim, Karai hpe masu lu ai n rai, masha n chye tim, Karai chye ai, tara nlang ai sak hkrung hkrang hte n mai pra ai ni re. Hpa majaw nga yang, anhte gaw nat Satan a nchyang, ningsin a mayam ni n re. Yubak a n-gyi maka ru di ru dam ni n re. Kraw salum hta ip da ai yawng hpe mu dinghkren nga ai chyoi pra Karai a kasha, matsaw shadip gun sumsing arawng hpun ai magam myu ni she rai saga ai. Dai majaw yubak hta bai n chyang ga, ningsin hta bai n yam saga, Hkristu hta Karai a hkringhtawng hpe n mu, sumsing jahtawng n htu shi ai ni gade mi tara hten hten anhte n len ga. Karai a tengman rap ra tara hte tsawra tara mahkrun lam yan hku n re ai sha, gat hkai hkrup ai lam ni a majaw, Karai shadum jahprang yang, madat mara ga, shading sharai ga, dinglai shanang hkrup ai majaw, Karai sharin shaga wa yang mung, yin la ga, hkam mana ga, shut hpyit lam ni hpe n ip da ai sha, madun nem ga, rap raw ga, grawp mani ai masin, myit malai ai arawn alai ningnan hte bai sit shang ga, Satan hpe, hpyen wa e, nye a lam hkum yu kabu, ngai kadaw tim bai rawt na re, ngai nsin kata e dung nga tim Yehowa nye a nhtoi rai nga ai, ngu nna, padang kajai gara let, Karai man, masha man, lamu kasa ni a man hta dan leng san seng ai hte bai hkawm sa lu na chyeju Hkristu a marang e hkam la ga. Karai shadum jahprang sharin shaga ai lam ni gade laja rai tim, shi anhte hpe n ju nna n re, hten tsa kre htum mat shangun mayu na mung n re, jasan jaseng nna chyeju jaw na matu, shazan shazeng la nna shagrau shatsaw na matu she re. Sharin shaga ai wa shi re zawn, grau kaba ai chyeju jaw na mung shi re. Anhte Karai gaw chyeju jaw ya lu ai wa, chyeju jaw ya mayu ai wa, chyeju jaw ya n jin ai wa rai nga ai hte, chyeju hkam la na nang ngai hpe gaw gap nga ai dum ga, gaw gap hkam la ga law, ngu nna, kabu hpa kamung kaja, Karai mungga wenyi sha hpa len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Karai chyeju shakawn ga, tsawra nu wa yawng, myit mang yawng hte shakawn let, gawp lu nga ga law. Lai sai ten hpe myit sawn yu, hkam la chyeju hpe, kabu ninglaw shakawn nga ga law. Shakawn, shagrau ga, pahtau tingse pyaw ai yup ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka hte shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Karai bau sin lam woi let shaman ya chyeju, makawp ninggang shi tai ya, awng dang lam lu la, dai ni ngwi pyaw kabu lu, chyeju lam yawng hpe, Haleluya shakawn nga ga law. Shakawn, shagrau ga, pahtau tingse pyaw ai yup ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka hte shang let shakawn nga ga law.